Vise-Primeiru-Ministru introdús programa dezenvolvimentu rurál no abitasaun komunitária ba benefisiáriu sira iha Tunubibi. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária Mariano Assanami Sabino hala'o diálogu komunitária hodi troka hanoin ho populasaun ne'ebé sai benefisiáriu ba programa dezenvolvimentu rurál no abitasaun komunitária ne'ebé implementa iha aldeia Tunubibi, suku Tapomemo, munisípiu Bobonaro. Diálogu komunitária ne'e objetivu atu introdús programa ne'ebé implementa ona iha aldeia, tarjetu sira atu nune'e benefisiáriu sira bele komprende maneira no prosedimentu sira ba asesu fundu ne'ebé governu tau iha Sentru Dezenvolvimentu Aldeia. Komunidade presiza hatene loloos, liuliu ezisténsia ministériu ne'e, dezenvolvimentu ne'ebé maka, dezenvolvimentu rurál ne'ebé ka hala'o, i mós abitasaun. Husi parte dezenvolvimentu rurál, ita ko'alia oinsá maka muda mentalidade, oinsá mak grupu sira tenke servisu hamutuk, oinsá mak tenke haka'as an para atu esplora ita-nia poténsia rai bee ne'ebé ke iha kraik, para atu reforsa ekonomia, reforsa produsaun, para atu asegura seguransa alimentár, i mós hamenus malnutrisaun ho kiak ne'ebé maka iha kraik. Autoridade lokál no benefisiáriu hato'o agradesimentu ba governu tanba bele fasilita komunidade sira iha área rurais. Ho Ministériu Dezenvolvimentu Rurál nia prezensa iha aldeia ida-ne'e halo povu kontente i bele fó kampu de servisu ba sira, mak sira harii grupu hodi hakiak animál, hakiak manu, hakiak ikan, no buat seluk-seluk tan, ne'ebé mak agora sira prepara hela. Ha'u-nia suku foin maka iha aldeia ida, maka aldeia Korluli, ho nia totál ne'e grupu tolu, grupu ida hakiak ikan, grupu ida hakiak manu rada ka mareko ne'e, i grupu ida hakiak krau. Ami kria ona grupu rua, maibé grupu ho modelu ne'ebé hakiak animál hanesan. Ami hakiak hotu itik iha ne'ebá. Polítika Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Abitasaun Komunitária nian, daudaun ne'e hili ona aldeia tarjetu hamutuk 150 resin, inklui ona aldeia 10 iha Maliana, hodi implementa programa, no ministériu prevee orsamentu transferénsia públiku hamutuk rihun 40 to'o rihun 50, ho karáter empréstimu, nune'e benefisiáriu bele foti osan ne'e ba negósiu, hanesan hakiak ikan, animál, ortikultura no negósiu seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.